Allô, je m'appelle Marie. En cours de langue, nous étudions 8 axes en première et en terminale. Chaque langue étudie selon sa spécificité culturelle. En allemand, nous l'avons étudié au travers de la célèbre épopée médiévale des Nibelungen, das Nibelungenlied. Comme je suis une fan d'opéra, j'ai eu l'idée de tourner un petit film avec des Playmobil. Une invention allemande, sur fond d'extrait de l'Anneau des Nibelungen, der Ring des Nibelungen, de Richard Wagner, un compositeur du 19e siècle. Voici donc mon œuvre. Siegfried ist ein Königssohn aus Xanten. Er ist bekannt für seinen Mut und seine Stärke. Eines Tages tötet Siegfried den Drachen Fafnir, der den Schatz der Nibelungen bewahrt. Siegfried badet im Blut des Drachen und wird unverwundbar, aber ein Blatt von einem Lindenbaum fällt auf seine Schulter. Siegfried wird reich und berühmt. Er reitet dann nach Worms zu König Günther. Siegfried will die schöne Kriemhild, die Schwester vom König Günther, heiraten. Hagen, der treue Berater von König Günther, ist eifersüchtig auf Siegfried, denn er liebt Kriemhild. Günther akzeptiert, dass Siegfried Kriemhild heiratet unter der Bedingung, dass Siegfried ihm hilft, die Königin aus Island, Brünnhild, zu heiraten. Brünnhild will nur einen Mann heiraten, der stärker als sie ist. Siegfried hilft Günther mit einer List und so kommt Brünnhild nach Worms und heiratet Günther. Eine Doppelhochzeit findet in Worms statt. Siegfried und Kriemhild kehren nach Xanten zurück und leben glücklich. Brünnhild bleibt in Worms und wird unglücklich, als sie entdeckt, dass Günther nicht so stark ist. Günther hat Angst, dass Siegfried ihn bei Brünnhild verrät. Hagen reitet nach Xanten und spricht mit Kriemhild. So erfährt er, dass Siegfried an einer Schulter verwundbar ist. Hagen geht auf die Jagd mit Siegfried. Hagen reiht sich und tötet Siegfried.
Kriemhild wird Witwe und kommt nach Worms zurück mit dem Schatz von Siegfried. Siegfried wird begraben. Gunther will den Schatz von Siegfried nicht und befiehlt Hagen, ihn loszuwerden. Hagen versenkt den Schatz in dem Rhein. Er ist somit der Einzige, der die genaue Stelle kennt und nimmt am Ende das große Geheimnis mit in den Tod. Der Schatz der Nibelungen wird zur Legende. Aber gibt es den Schatz wirklich? Comme vous l'avez remarqué, il est question d'un trésor que les héros Siegfried conquièrent en luttant contre un dragon et que le traître Hagen vole à sa veuve Kriemhild pour le faire disparaître dans les eaux du Rhin. En cours, nous sommes donc partis à la recherche du trésor englouti. Nous nous sommes demandé si le fameux trésor dont parlait le poème épique avait vraiment existé et s'il était véritablement enfoui dans le Rhin. Pour cela, nous avons mené notre enquête auprès des historiens, des géographes, des scientifiques et aussi des psychologues. L'histoire nous a appris que Siegfried pourrait bien être Arminius, cet homme. Un prince germain élevé à Rome pour faire respecter la loi romaine, une fois de retour dans son pays d'origine. La caverne où se trouve le dragon vaincu par Siegfried est d'ailleurs un ancien volcan. Mais je ne vous en dis pas plus. Pour élucider le mystère, venez vite rejoindre l'équipe des germanistes détectives du lycée Saint-Pierre-Saint-Paul.